Lamo nah patang kano. Yo, ado paralu patang, ado gaek, utang tu sinan gaek. Anu deh, panak uang itu deh. Siko lilin mah maha dah, ah. Bara bian siko? Ado yang 50, ado yang 65. Ah, antah lah, Teh. Oh, kawan. Hah? Antah lah dia tu. Ha. Yo, ari pitih ndak ado, patang tu durian Sumbar cilok samo jadi ang sabuih. Pitih, oh, cilok dia ni. Iyo. Kalian ban Sumbar. Untuak bali rokok. Untuak bali rokok. Ado nan baa tu, pitih tu. Eh, laku bana durian, eh. Untuang banyak laku, ha. Eh, oh, bian lamak isi mantap, wah. Bakalintin model kuciang lalok dalamnyo, wah. Ha. Sia nan ka mambali, mari lah mampir, ha. Ha, mantap, wah. Isinyo lamak bana, wah, ha. Bara durian ciek dah? Ko 50 dah. 50, ya. Nak muah kurang lai dah. Kalau kurang bisa mungkin. Masalah awak, alah tibo di umpunnyo yang bali ko, ha. Bara talok tu dah mambiak? Isi lai manih dah, ya. Manih bana ko dah. Ko dari Thailand dah. Yo. Thailand tu ado kuciang tidu kecil urang dah. Yo. Durian montong namonyo. Keturunannyo di Thailand kah? Yo. Ba, Bang. Hah? Di bali durian ko. Kalau ndak muah, kurang, diambiak sudah lah, eh. Ndak ado. Kalau kalimo ni ko, bara pitih ko? Yo, bara talok tu dah ciek ko. Ado lah, kalau bara ado, bara bang 40 lah, ndak? 10 talok dah. 40 lah jadi. 40. Ambiak sado, eh. Dah, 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 tolong lah, dah. Aku rami dah. Udah duduak je sinan, dah. Apo tu, dah? Iko dah, durian dah, baco dah. Oh, bali durian dah. Ah. Yo. Bara, bara, bara dah bali. Karena kan tu, ini tanah hargo 50 ah. Jadi nak minta kurang gitu. Dari lai ka pai ka rumpun, eh. Jadi bara talok dah ko. Talok 40. Ko durian rancak mah dah. Isi kuniang-kuniang ko. Yo, kalau awak talok, yo kurang lah. Masalah awak lah tibo di umpun, eh, kan. Ah. Kurang-kurang saketek lah. 40 aku ambiak sudah lah, eh. Tambah lah saketek dah. Oh, ambiak sudah lah, tanah. Ah, ambiak kalimo nyo, bara ampek? Limo. Ada 40 lah. Kalau ambiak sudah lah. Ambiak lah, ambiak sudah lah, kadang ketek kami ambiak. Ah, bang, bang. Ndak ado. Ah, yo kami ambiak, bang, ah. Durian ko. Ah, jadi, bang, jadi, bang. Ya. Oh, degeh pitih dah. Ndak ado. Ah, pitih tarimo dah. Ah, iyo, tarimo pitih dah. Ah, durian yo kami bawo lah, bang. Ah, iyo dah. Kalau lah cocok nah. Ah, rago kalau putiah namo itu nyo, ah. Ah, ado karuang ciek dah. Karuang lai dah. Yo, untuak pangkek tu kalua, ko nak doh, payah lo ado. Pakai teh lah, yo, pakai teh lah, dah dari jauah mah. Yo, pakai teh lah dah. Pakai teh, yo. Pakai teh lah. Oh, teh lah turun temurun dah dari ini. Oh, malakik kalua ko antah mari. Ko gunung lo teh ko, ko nak. Ndak ambiak se lah dah. Ambiak se, eh. Bonus tu buat dah. Bonus se. Babang jo teh ko, ndak ado rancak bana, yo, supayo jan jatuah di jalan ko tacecer lo. Wak jauah jalan kan? Iyo. Ko di Ranggo agak jauah pulang dah. Jauah. Lamak isi kulik dah, dak? Lamak dah. Tukang manjadian, mamang manjadian, jalan bara dibuka harago tu lah. Banyak bana urang sinan, ah. Itu juo durian sadolah tu. Ah. Melok lah yuang. Ah, durian ko kan lah putuih harago namo, eh. Iyo, iyo, iyo. Awak masuakan kamari ka dalam teh lai. Bang. Ari lah sanjo lo kan. Iyo. Putuih baa ko? Baa lah kami bali. Ka sia bali yo? Ka uda ko? Ka abang ko. Bang ngah, njo durian ngah. Iyo. Lain-lain ko malam ko bagadang sapuluah durian ngah, mah. Oh, dah sabuik tadi tu. Baa nan sabuik tadi, lalu pada tigo hari balakang nan sabuik tadi mah. Eh, alah. Lah, kami lah cocok hargo, eh, Bang. Pitih, kalau pitih lah diagiah, baa caro lai. Lah cocok baa namo tu juo, beko kami makan sapuluah durian tangah malam. Duriannyo bantuak lamak isi mah. Tu kami bali kan. Yo, ado lo kawan manyabuik kamari, sinan tu pondok durian aja. Awak kami bali durian, awak jauah dari Padang, kami bali durian lah. Bara ngah jua durian tu? 40 ah. Tagak lah lakang yuang, samak tirin ciliak ko nyo. Nah, ma 40 ah? Ko 40. Rato-rato 40 sado yo, Tek. Ndak bisa doh. Samo lo nyo. Iyo, Etek tu tak lembek tibo tu, uda ko lah tibo mambali durian ah. Kami bakandak, namonyo bakandak dari jauah lah, dari Padang lah, Tek, nyo tibo, Tek. Ndak bisa doh, ko durian tu bagadang malam. Ko lah kami bali ko, Tek. Apo lah kami bali? Hargo lah tatuan mah. Lah tarimo, tarimo mah, piti eh. Baa caro, Bang? Ambiak durian, Bang, ah. Alah. Baa tu dah. Ah, piti kalau agiah tadi, Bang. Bukan ka bagadang durian eh, beko malam, Bang, kuat Allah bali baju jua-jua. Tu baa tu, Tek? Ah. Iyo lah. Eh, ka kama bawa tu, Tek, ah? Apo ka kama tu? Alah, alah, alah. Tu baa tu, Tek, dah. Baa ko, Tek, ka makan sapuluik dek ko, Tek, ah. Baa ko, Bang? Ah, durian lah ambiak, Bang, ah. Mungkin ndak nasib awak siko tu nonton. Yo, tu. Itu, Etek nyo ndak durian tu, ah. Tek, baa ko, Tek? Oh, uda ko lah tibo. Ah, ndak jadi awak mambali tu, Bang. Mak tantu den tu, den beko malam ni. Tampek lain lah lawan lah. Tampek lain lah. Itu pitinyo baa caro? Ma baliak. Baa lai. Yo, tu, baliak lai. Kok kami cari mah tampek sabalah lah, kok ado paradian yang urang iko. Baliak lah, lah. Oh, tak, oh, ateh ko buliah minta, Bang. Untuak patang durian beko, ah. Inyo bana, ah, lo. Baik, Etek pilik bana. Baa caro lah. Ndak bisa bagi duo dah. Bagi duo lah itu, Etek lah, nan ndak bia pitih. Kalau dah, kau pajual lah, cabiak lah, baa caro yo. Ko itu dah, baliak antara pitih kami liak. Itu dah lah, lah sesek durian tu tadi, Pak. Lah lecet durinyo, baa caro tu. Iko babara kada baliak lah itu. Bagi duo je pitih lah dah. Bagi duo lah. Ah, ma bisa, ma bisa, Bang. Wah, maesek jo kanai pitih jo baru. Ah, baa caro itu, beko di mambali durian beko, ndak sampai lo pitih beko. Carilah surang pitih lah, Bang. Ah, pitih. Kalau tu bagi duo nyo upah esek eh, baa. Etek je, Etek ko, namo Etek manjua durian Etek tu. Anu, baliak lah, baliak ni lah pitih lah, Bang. Masalah nak dibali durian tu. Ah, baliak lah pitih lah, Bang. Ya lah, jadi yang bali durian nak. Tampek lain beko tadi. Ah, iyo. Baliak lah, pitih kami liak. Baliak saparuah ajo. Baliak saparuah. Jalan tan. Saparuah yo. Abang lai maresek aja mambayia je tu nyo. Ah, tahu mode ko, ndak usah mambali durian kami tadi ko. Ah, cari tampek lain lah. Ah, kanai potong pitih wak kiro. Tampek uda idih ni. Ah, gara-gara Etek ko. Etek ko. Abang namo jo durian ni tu. Ah, Bang. Dah, dah. Makasih dah. Yo dah. Ko iyo ngah. Mangko jan jua sambarang jua, eh, durian tu ngah. Awak duduak ang sinan, Bang. Tadi ado urang mambali, baa caro Etek. Nyo lah dari jauah, Tek, dari Padang, ibo awak deh. Jaleh den beko malam, ka bagadang durian je den rumah. Urang banyak tibo rumah den beko malam, eh. Tu baa caro, eh? Etek nak manyabuik tu, kan ado manyabuik dari tadi tu. Tu ndak tahu awak tu. Macam minyak darah ado ni, yo. Walah, payah lah. Baa, palak cimal. Dah kira. Kalau ado getih ko. Eh, jauah eh, kateh lek. Baa, kok sakik pinggang den nah. Oh, banyak manga kon palak, timbak palak cimar ko. Lah, aduh, dia ado buah hati ko. Mintak malunyo. Alah, payah na den tu. Nah, awak pulang dulu yo. Malai awak Etek ko malam coroceh tu. Yo, dah, pulang dah. Pulang lah, lai lah manga kamari mambalak, manjua. Yo, mancoroceh tadi, yo, manjua durian den karajo tu. Alah, tibo pondok Imar sudah ni. Ado lai ko siko, Mar. Ayo, aduh, jatuah buah dian, Mar, mintak lah den, ah. Aduh, bagadang dian lo dek kau, ampulai kawan nan tibo dek kau. Aduh, dian babuah, agiah lah den. Durian ah, cik kau ko, durian samalah, kau mintak-mintak sumbarang kau ka den. Ado lah tadi bawah mandaki kapalak kau, nak kau agiah den dian, Mar. Nama, apo kau asok, apo kau api unggun, apo diam tu den, ah. Untuak batanak kompor gas lo kau rumah untuak amah. Iyo, mah, bagai kau tu, pakai kayu dek kau ni. Di ma ado dek kau? Iko lah namo ijuih tu. Mintak tu karajo. Oh, ngah, le, agiah lah etek, jangan cek ngah, anak, nyala. Bapa ngah dian tu kalai kau? Mantak-antak tu. Oh, ndak. Kau mudo ayah kau mudo. Jadi pangkawan mudo tengok kau. Dari ma kau rubah tadi tu? Tu baru palak anggaik tadi. Nah, patih empai jadi ndak jaga kau mah. Sudahlah, sakik pinggang den kau. Lalok den lah. Nak mambali durian, Mar. Iya. Ini gratis. Dia kemana? Baa. Mahal ko durian? Kau murah durian siko. Tak, ah. Bakawan ni, bakawan kana kau lai dulu lai. Kalau lah babuah durian den kau kecek bakawan lai. Patang ko durian den ndak buah kama kau. Yo, den mintang mah nak den, nak baca den kau. Den jaleh kau ka paralu ka bagadang durian den ko malam ari kau. Baduo lah, pai lo den ciek. Ma, kama kau ka pai? Bisa kau baduo dah kau, kawan lah kau nak kana aja den lai. Banyak urang rumah den. Andok lah kamen den tu ko lagi ne di sijuih tu. Yo, minta ciknyo. Bawa agiah lah. Ambo lah payah kan itu. Wah, Tek, andok durian, Tek. Andok alah dari tadi sampai andok alah tu. Agak sudah mulai. Tek, iyo, Tek. Panas. Dia tadi dia. Ah, ko tak tek, tak tek, tak tek, tak tek. Pitih, ah. Pitih ah, nak minta ke dia nama. Pitih habis. Baik lagi ah. Pakai pitih tandok tu dulu. Mana pitih tandok? Ada bapitih di anu minta ka urang ka bayi ku kepala angga emah. Kalua lah pun jin kau pi mek bana ba. Ah, kau pun jin kau banyak sangaik pitih tu mah. Dek ah, ciko-ciko urang tu lah mau didik, dek nak kau didik ya pun jin tu ya. Oh, kau dek maru pun jin dari kau. Lah badompet dek kau, kau pun jin ni udah. Dompet lah, tiap nyam dah pilih lah, nah. Dia nak dia suruh kemari tadi, nak manga kemari nama. Kau minta pitih tu kemari. Tu bak alah caro, ya. Agiah hanyo bali pisok, weh, tu. Dorong Honda tu ka bawah. Cik ti gerobak. Dulu urang bagarobak, ai jalan ka lampalak, ai nyo lah kini pakai Honda tu, ya. Nak pitih yo ang jadi, he. Iyo, teh, tu bak caro. Tunggulah lu, dia jatuah tu lu, ah. Hah? Ini, pitih tu sadang tak ado kini tu. Tu, bak aja dia. Bak caro ni, Tek. Omar, ado pulang lo, Mar, ni. Dek, ah, tangga baju dia ni, ya. Dek, ah, kau terlambat, ai. Ini yang bau, yang kau mati, tau. Tu pulang anak, eh. Yo. Pulang lagi dulu, ah. Pakai pitih dulu, beko ganti beko malam. Ado, ado, apo yang dipakai? Matilah kau, Mar. Dan maliang jan kau ciek. Ah, gadang lu rapek tu lai. Imaik lah gadang ciek lai, eh. Rancak aku ni, ah. Ilah mak ciek tiko. Yalah. Tu, ah, ni ka pitih yo. Yo. Tunggu lu, ah, bawa bian yang ciek ko tu, ah. Kama pi durian nan ciek siko tadi? Bawa eh samo etek iduik, Mak. Buah lampak tadi. Baa ko anok yo ang dak ang sabuik ka den? Yo, Mak, dari tadi taliak lah. Balak kati den ni jui tu nyo tu pasobok majak den batangka manek darah yo karajo tu jo den. Aduh, cakiak magiah paja tu sudah ni. Ah, di siko dah, Pok. Ha. Siko toke, durian lamak-lamak. Lamak, yo, nah, lamak. Murah-murah tu lah. Lah, cubo, Wan. Alah. Alah. Dah, tu, ah. Dah. Masih ado dah durian, dah. Apa? Ado durian patang dah. Eh, ko Wan tadi. Wan! Samo lo ang patang ko. Manga den, itu adiak den tu, Tek. Manga ka den sampean? Samo jo ang tu, yo. Manga den salihi den samo jo den tu, tu adiak den jo, den, pai kumbuah patang ko, ma tantu den tu. Samo sadolah tu nyo, ado ro. Ado samo ro. Ciek aka tu nyo, ado beda tu ro. Ado lah, ado lah, hak ka den lah, ado lah tobaik. Kau mangalo ka kami ka ambiak durian den lo, Celai? Ndak ado den ambiak doh, Tek. Dek ai, Tek, berang-berang, Tek. Jadi pijaknyo kami ko ka tampek den pundian den ko, lah pundian den banyak sangaik, wah. Malah yang ngecek gaek ko nan pagi lai ka den tu. Pailah kini tu lah, balak yo. Basobok den darah, naiak darah den yo. Buang gilo jangan. Maik yo, ka den Celai. Nyantak lagi buah durian ko. Ah, mancing kue, mancing kue. Ah, ko. Nah, tu doh. Untuak di, apo, untuak basambian. Imaik bana durian Celai den lain, durian mati lah cuma tu. Ah, tu kalu nak paja, durian ciek payah lah mintak inyo teh. Ah, nah, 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 mati lah, nah, nah. Apalah. Lamuah ni, mintak tu durian ko, sambian ko. Bantuak eh ko, bantuak eh. Yang ulek tu, tu. Alah. Ayolah, tu aia tu, Bang. Hampir-hampir mugari, iyo, salam tu. Dan luwe, yang Isa, luwe dah. Eh, alah, ado si Mar. Eh, Tek. Ah, kau bari mawan. Ado, Tek, dari ateh lah. Manga, Tek, siko lah? Wah, ado latiah bana. Hah? Baliak palak masih Mar tadi. Dia kan tak Durian. Wah, harum ko tek lah. Ah, iyolah. Ya? Nah, den bangah nan tadi. Nah, iya tahu, iya lewat. Ah, den tahu. Ah, tek durian. Durian? Iyo, durian ni. Den mintak durian ni, ka sini tadi, ka Simbar tadi, nak mau mati ni. Talengah den lagi, durian Simbar, oh. Simbar. Eh, ma Wan tadi kau? Oh ya, dari Pondok Ateh lah. Ngai sini ni. Tak ada, mantan Cilapoh tadi. Oh. Ini ka ma lah? Dari ka Baruah lah. Ka Baruah lah? Ya. Lah masak dak? Iko mah dia ni Simbar ko nyo. Dia muah nyo untuak sambilan dia ko. Mungkin pelik bana nyo, talengah den lagi dia ni. Iko lah den ambiak nak, bisa lah mah. Paja kayak bibi nak tahu yo. Ini jadi, oh, kau yang mandi ni, nyasah tingga. Ka pai ka ma tek lai lah? Oh, pulang, ka pulang lai, tanak je lalu lai dah, ha. Itu garik, ah, ambiak samba sambilan dari rumah lai, ah. Ko nak ado batang durian, Tek? Ah, nak ado. Hah? Lagi. Oh, itu ado ko, eh. Timpok, Tek, lah. Mangawal durian ni, ko nak ado, Tek, guys. Jadi, ah, bisa juga, ah, gitu. Oh, dia nan tadi. Lagi tu dia ni subuah tadi. Kata kalau ya, subuah mangkapala, kamari lagi tu dia ni. Dia tu, si bana tu sambilan ni, dia ni. Buek samba, ya. Dua kan buek sambilan lai. Pambali dia nan bagi kakak, dia minta kasih mar, minta lagi ni, nak mau bagi kayang. Kicuah eh, dia ni. Ndak Simar, ndak Aden, kicuah eh, kicuah. Kalau pandi eh, Pak. Ma lagi eh. Kata kalau awak baik, kata dia. Ma lagi ni dia ni, lah mau pergi garik ah. Atai lah si Cuih tu. Apek duriannyo den, jadi, eh. Ndak sobok Simar tadi. Awak ado masalah samo Simar. Kini bisa si Cuih awak kicuah. Kiro dapek duriannyo den, eh. Lapuah baa lah nyo ko. Ya, aman nyo ko. Iko kan tuduah nak jaleh apo jago. Eh, ini, ini tu. Eh, alah, jatuah durian den. Alah. Baa lah iko. Andeh. Lah. Duh. Eh, baa tu. Dibaok je aia nak. Cari anda ni. Adeh. Basusun makan. Fotografer nak. Wah, ada, Mak. Buat tu siar, Mak. Sama je nanti dia. Badak. Badian. Badian. Wah. Cocok tenang. Nah, buah tu. Ya, ya. Yo. Ini mulai deh. Pinjam dulu. Poh, halo, Poh. Ah, ko namonyo cuadak. Cuadak, ya. Makasih durian kan itu, enggak? Ya. Ah, baru sama dia. Malah. Ah. Weh, kami itu deh. Warna putiah. Gigi tak? Yo. Nah, tu lah pohon sorang ni. Wah, iyo lamak tu, eh.